Иштта лерина ду. ТӀаккха ركعتا الفجر аьлла, элчано, Делан салам хуьлда цунна. Ӏуьйра ламазан хьалха деш долуш ши ракаӀат ламаз, оха дуьнен чу мел долчу хӀуманна деза ду шуна Далла гергахь аьлла. Делкъа ламазан хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз, тӀехь диъ ракаӀат суннат ламаз, то есть шиш ракаӀат хилла деш волу саг, لا يدخل النار, жоьжахати чу гӀоргвац вац иза аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Малхбуза ламазан хьалха диъ ракаӀат суннат ламаз, ши ламаз шиш ракаӀат деш волчунна доӀа дина-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, малхбуза ламазан хьалха ши ламаз шиш ракаӀат, диъ ракаӀат суннат деш волчунна Дала къинхетам бойла аьлла. Цу юккъе цхьана массанхьа цхьа хӀума дало ловдара суна. Жайнахь цхьа воккха эвлаяъ вийца Делан гергарчу нахах. Цхьа суннат марха а долуш, цхьана урамехула дӀавоьдучу хенахь, хӀунда Мисрех тхо болучу хенахь, цигахь карабара тхуна аьхкина заманахь, иштта цхьа кер, цхьа йоло лента тесна, коча тесна, цхьа кӀудал санна, цхьа цӀузум долуш цхьа хӀума хилар, цу чу шаниш тесна, цхьа молуш цхьа цум иштта хьаоьттий. Шийла. ХӀа, шийла, иза малош. ТӀаккха Египет муха ду аьлча, цхьана Каир чохь 20 миллион население йолуш меттиг бу иза. ТӀаккха адам иштта дидди хьадий ду цига, меттехь автобус ю, маршрут, меттехь такси ю, дӀо метро ю, дӀо аза ю, иштта адам ду. Амма мел хьагвеллехь а, хан йоцуш хила, дӀо чу а ваьлла, шена цхьа хӀума эца а эца, хи хӀума мала а хан йоцуш хила. Воьдуш лаьтташехь, метро тӀе ховш лаьтташехь, я поезд, хӀу ю, автобус тӀе ховш лаьтташехь, оцу остановке даим уьш лелаш, царна аьтту хьаэца мала. Хьалха заманахь хилла уьш духкуш лелаш нах. ХӀунда ас вийцаш волуш волу и Делан гергара саг дӀавоьдуш цхьа саг вайнера аьлла ду, геннара мохь бетташ, «رحم الله من شرب», олуш. «Дала къинхетам бойла соьгара меллачех», олуш хилла-кх цо. ТӀаккха шегара мала, цхьа капекаш дукха хӀума дац цара дехаш, цхьа кӀезиг, шен цхьана сака ду цунна, ши хӀума ю цунна, цхьана хӀуманна чуьра охьаюьттуш цхьа сок санна цхьа хӀума хилла-кх церан, жимма цхьа бос болуш. А вукху хӀуманна чу хи ду цунна, цӀена хи. Цхьаммо меллачи иштта оцу хи чу хи а кхарзий, цӀа а яй, кхечунна цу чу хи доц цо. ТӀаккха оцунна геннара цо: «رحم الله من شرب», Дала къинхетам бойла соьгара меллачунна, олуш хилла цо. А хаза ма-хезна тӀе а вахана, шен марха а дохийна мелира аьлла ду цо аса. ТӀаккха цунна а марха дойла ховш волчо хеттира аьлла ду цуьнга: «Хьайн марха хилар дицделла мелира ахь, марха ма дира хьан?» аьлча, ца дицделлера, марха долуш ша мелира ша. «ТӀаккха хӀунда мелира ахь, доха ма дира ахь марха?» аьлча, ша кхобуш долчу марханал дала оцо дехна долуш долу, цо дина долчу доӀанна Дала жоп далар сатеснера ша чӀогӀа аьлла. «رحم الله من شرب», Дала къинхетам бойла соьгара меллачех аьлла. ТӀаккха вайна тахана элчано: «رحم الله امرأ صلى قبل العصر أربعا», аьлла. Дала къинхетам бойла къонахчех, малхбуза ламазан хьалхара диъ ракаӀат суннат ламаз деш волчунна доӀа дина-кх цо, оцу доӀанна юкъе вахар пайда дац цунна. Ша сатийсаш велахь. ТӀаккха Делан элчано динчу доӀанна санна жоп лур долуш халкъ дуй те оха дуьнен тӀе аьлла. Иза а ду, юха вай парз ламаз дича, суннат ду, дац бохуш долу къамел дита-дитина, цигара дӀавалар гӀиллакхехь дац хьуна. Вайна ма-нах санна оцу маьждиг уллехь хьан хӀусам елахь, хьо чу ван метта белахь, ахь хьайн чохь дара суннат дезох лерина ду. Маьждиг чохь парз жамаӀат дичи, даже хьаьжи цӀан чохь аьлла ду-кх маьхьал тӀехь язйина. Вай Маккахь долчу хьаьжи цӀа чохь ахь парз дичи а, оцу хьараме хьан чу ван метта белахь, чохь хьайн суннат ламаз дар дезох ду. ХӀунда ламазан беркат дукха доккха дела, хьайн хӀусам оцу беркатах ца хадор дуьхьа. Суннат Ӏамал цу чохь яра аьлла. А вуьшта хьо аьтту болуш хьо вацахь, я хьо гена велахь, хьайн суннат ламаз дехьа цига. Насан хьайн суннат ламаз чохь дар делахь, жимма Дела хьахош сацалехьа цига. Хьадис ду-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан элчано аьлла: ламаз деш волу саг, ша ламаз динчара меттах ваьлла воцуш, ша вехаш мел ву, цхьанне цо бохам ца бахь, я цунна ламаз кара даллалц малайкаш доӀа дар ду цунна: «اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم تب عليه», бохуш, малайкаш доӀа дар цунна: «Везан Дела, оха сагана къинхетам бехьа, охунна тоба къобалдехьа, кхунна гечдехьа», бохуш, малайкаш хила цунна аьлла. ТӀаккха оцу малайкаш доӀа дайтар жима болх ма бац вайна. Парз ламаз ма динехь, хӀора парз ламазан тӀехь Аятал-Курси дешаш волчу сагана ялсамани чу ваха цхьа а хӀума дац цунна дуьхьал гӀоьттина, ша валлал доцург. И веллачхьана ялсамани чу гӀоргво иза аьлла. Тоже элчан хьадис ду, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай дохуш долу тасбихь 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 33-зза Аллаху акбар аьлча, 99 хилуш, 100-ззалгӀа кхочушдеш: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». ХӀора парз ламаз тӀехь олуш волчу сагана хӀорда чопанах тера дукха гулделла цунна къинош делахь, и кегий къинош долуш дийцаш дерг вай хьалха ма-эллара, даккхий къинош тоба деза аьлла. Дала оцу къиношна гечдар ду цунна. ЦӀа уза аьлча боху дац, хӀора ламазехь иза деш вала боху ду. Деш, ца деш тесна волчунна гӀуллакх, иза цуьнан санна хир дац. Делахь Ӏеламнаха цхьа хаза хӀума хьахийна цига. Хьукъукъаш юкъа ца даккха там бу цига, даккхий къинош делахь, цунна кегий къинош кхача делахь, жима деш, жима деш дӀагӀор ду уьш, тӀаьххьара жима делла, тӀаккха уьш оцу Ӏамало дӀадогӀур ду цуьнгара аьлла. Цундела вайна там бац, ламаз дина ма-веллинехь, оцу сахьт дӀаиккхина дӀавахар, вухаверзар там бац цунна. Вай хьалха хьахийна долуш Ӏелана аьлларг мунепакъийн сипаташа хила цунна иза. ТӀаккха Дала Къуръан чохь кхин хӀума ца хилча, кхин цхьа а хӀума ца хилча, Делан къамеле ладогӀа дезий вай? Цул лакхара дерг дуй вайна цхьа а хӀума? Делан къамелал лакхара къамел дуй вайна? Дац вайна. Дала ма боху Къуръан чу: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيتم الصلاة». Шаьш ламаз дина бевллачу хенахь, шаьш ламаз кхочушдинчу хенахь, «فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم». Дела хьахавейша, шаьш цига Ӏаш белахь, шаьш бехачахь а, нагахь санна цхьа сиха гӀуллакх хилла, вай хьалха ма-дийццара, цхьана ваха веза хилла, ваха аьтту боцуш хьо хьалахӀоьттина велахь а, хьо ваха ца луш хьо дӀатаьӀна велахь, хьо муьлххачу хьолехь велахь, шаьш ламаз дина бевлча Дела хьахаве, Делан омра ду иза вайга бохуш дерг. ТӀаккха оцу омранах муха